Бур лун, эфирын «Вочакыв» уджтас, студияын талун Елена Хозяинова. «Ме ассьым сьӧлӧм, шӧрипеле юки, эз веськодь вӧв сюсь вежӧра наука, и мыла кывбур муса вӧлі мем, и бура гӧгӧрвои, накӧд орччӧн век колӧ ыпъялӧмӧн ӧзйӧм, сотчӧм». Тайӧ кывъясыс Альберт Егорович Ванеевлӧн, и буретш тайӧ кывъясыс петкӧдлӧны тайӧ нималана мортыслысь ас олӧмас тӧдчанлунсӧ. Та йылысь и сёрнитыштам неуна талунъя гӧсьткӧд. Миян студияын литература туялысь, филология кандидат Кузнецова Татьяна Леонидовнакӧд. Видза оланныд, Татьяна Леонидовна. Чолӧм. Талун ми сёрнитыштам Альберт Егорович Ванеев йылысь, сы вӧсна мый аски Куратов музейын лоас сылы сиӧм гӧгрӧс пызан. Мый тайӧ лоас? Важӧн нин дасьтысям. Кӧсъям нуӧдны сэтшӧм вот форум, медым кыв шуны Альберт Егорович йылысь. Сылы таво тырӧ 90 арӧс, тайӧ ыджыд тшупӧд, и тайӧ мортыс уна тор вӧчис культураын, уджаліс наукаын, поэзияын уджаліс. И ме думайта, мый миян колӧ донъявны выль ног тайӧ сылысь уджсӧ и казьтыштны, дерт, ставсӧ, и мый сійӧ вӧчис. И ми чукӧртчам, кутам сёрнитны сы йылысь. И ме ог кӧсъя, мед вӧлі тайӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм академическӧй форум, вот сэтшӧм, а ме кӧсъя, мед тайӧ вӧлі сэтшӧм ловъя, сьӧлӧмысь петан сёрни. Мед ми шуим сэтшӧм шоныд кыв Альберт Егорович йылысь, кыдз морт йылысь, кыдз поэт йылысь, кыдз туялысь йылысь, кыдз веськӧдлысь йылысь. И гашкӧ казьтыштны, код сійӧс помнитӧ, код тӧдӧ, кутшӧм сійӧ вӧлі. А ті асьныд сыкӧд паныдасьлінныд эн? Да, ме Альберт Егоровичӧс тӧді. Сійӧ босьтіс менӧ удж вылӧ, сетіс меным, индіс меным тема, диссертация тема. И вот бур ногӧн ме дорӧ матыстчис, и ме тӧда тайӧ мортсӧ. Сійӧ вӧлі сэтшӧм сьӧлӧма, сэтшӧм, ме думайта, сэтшӧм неуна сэтшӧм романтическӧй морт. Вот, ну, зілис, уджаліс, радейтіс коми литературасӧ. Вот. И кыдзкӧ век кӧсйис, медым унджык тӧдісны, унджыкӧн тӧдісны сы йылысь. Мед пыдди пуктісны миян литературасӧ. И сійӧ ведь вӧліс и поэт, и туялысь. Сійӧ вӧліс «Войвыв кодзувын» редколлегия член, журнал «Войвыв кодзувын». И сійӧ быттьӧ вот тані быдлаынсӧ удитіс, быдтор удитіс вӧчны. Сэтшӧм сійӧ вӧлі морт. Кӧть эськӧ эз дыр и ов, да? Да, эз дыр ов, жаль, сідз артмис. Но сійӧ уна удж нуӧдіс, шуам, медым котыртны наукасӧ. Шуам, ме кӧсъя шуны, вот, куим тома «История коми литературы». Тайӧ петіс важӧн кодь нин, но всё-таки тані дзоньнас петкӧдӧма миян коми литератураыслӧн сӧвмӧм туйӧмыс, туялӧмыс. И тайӧ уджсӧ тоже котыртіс Альберт Егорович Ванеев. Сійӧ вӧлі редакторъяс пиын. Но сійӧ тоже уна ыджыд опытсӧ босьтіс ас вылас. И нуӧдіс тайӧ уджсӧ тоже сьӧлӧмсянь нуӧдіс. Редактируйтіс. Но сыкӧд тшӧтш редактируйтіс и Анатолий Константинович Микушев, и Мартынов Валерий Иванович. Сэки заводитчыліс на тайӧ уджыс, да? Да, да, муніс, нуӧдіс на тайӧ уджсӧ. И вот петіс сэтшӧм тӧдчана удж. Сэсся, шуам, сійӧ веськӧдіс котырӧн, туялысьяс котырӧн, и лӧсьӧдіс сэтшӧм удж, кыдз «Писатели Коми», сійӧ петіс 1968-ӧд воын. Сэк сійӧ тоже вӧлі зэв колана удж. Сэн вӧліс, шуам, вот, сетӧмаӧсь творческӧй портретъяс миян гижысьяс йылысь. А вот сэсся сы удж подув вылын лӧсьӧдӧма вӧлі тайӧ трёхтомникыс. Сэсся кутшӧмкӧ кад колис, Альберт Егорович веськӧдліс котыр, медым лӧсьӧдны сэтшӧм тӧдчана удж, кыдзи энциклопедия «Республика Коми», тоже куим тома удж, тайӧ зэв тӧдчана удж, сійӧ петкӧдлӧ миянлысь республикалысь, республикасӧ, позьӧ шуны, уна аспектъяссянь. Шуам, тані и биология, и геология пырӧдчӧма, и миян республикалӧн историяыс, и искусствоыс, и ставыс, ставыс. Быд боксянь петкӧдлӧма миян республикаыс. Уна во тайӧ уджыс муніс, ыджыд котыр уджаліс и веськӧдліс тайӧ уджнас Альберт Егорович. Сійӧ вӧліс и редакторӧн тшӧтш. Шуам, колӧ вӧлі, мед редактируйтіс морт, коді сямӧ, коді кужӧ тайӧ уджсӧ вӧчны. Ачыс. Сэки ведь некутшӧм Википедияяс на эз вӧвны, да, кытысь вот сійӧс, да, корсьны, сыысь да удж вӧчӧма, да, та серти. Да, зэв тӧдчана удж, тайӧ уджыс босьтіс государственнӧй премия, миян республикаса государственнӧй премия. И вот та уна кад босьтіс Альберт Егоровичлысь, но и сылысь нимсӧ, ме думайта, мый вот пыртӧдіс миян, вот, весиг-то миян история, ме думайта, миян республикалӧн история сійӧ пырис. Вот, конечно. Тайӧ зэв ыджыд. Кӧть эськӧ и, наверно, зэв унаӧн тӧдӧны сійӧс кыдзи поэтӧс, да, ёнджыкасӧ, но сійӧ зэв уна, вот, видзӧда да, туялан уджӧ пырӧдчылӧма, да, зэв уна, вот, а ті вот ещӧ шуинныд, мый сійӧ пӧ вӧліс романтикӧн. Мыйла тіян татшӧм вот видзӧдлас сы вылӧ колис? Ме, гашкӧ, сійӧс сёрнита кыдзи морт йылысь ёнджыкасӧ, но и поэзияыс эм тоже сылӧн романтичностьыс. Ме думайта, мый сэтшӧм вӧліс морт, мый сійӧ сэтшӧм вӧліс, быттьӧ ышӧдіс мукӧдсӧ тшӧтш. Быттьӧ эскис, мый ставыс лоас бур. Вот сэтшӧм сылӧн вӧліс, вот сэтшӧм вӧліс морт, сідз олӧм вылас видзӧдіс. Кокньыд, да, мортыс вӧліс? Да, и быттьӧ зілис, вот, мый вермас отсавны йӧзыслы. Вот вермӧ кӧ мыйкӧ вӧчны, со вӧчас. Кутшӧмкӧ заводитас кутшӧмкӧ проблема, кутшӧмкӧ проблема лоас, быттьӧкӧ сійӧ раз заводитас, кутшӧмкӧ сійӧс решитас. Кутшӧмкӧ артмӧ вӧліс сылӧн, да? Да, и сійӧ кутшӧмкӧ йӧзыскӧд вӧлі ӧти кывйӧ ӧдйӧ воӧ. Вот шуам, ме кӧсъя шуны, мый сійӧ ведь и туялысь вӧліс, нӧшта ведь сійӧ уджаліс, гижис челядьлы учебникъяс коми литература кузя. Тайӧ тоже абу зэв кокни. Оз на быд туялысь сяммӧ челядьлы гижны сійӧс учебниксӧ, челядьлы сійӧ гижӧма. Тані колӧ кужны, вот и кывйыс мед вӧлі сэтшӧм, мый челядьыс гӧгӧрвоисны, мед челядьыслы вӧлі интереснӧ сійӧс лыддьыны. Вот, и кутшӧмкӧ материалсӧ сідзи колӧ лӧсьӧдны, мед вот пырис ичӧтъясыслы вежӧрас. И сылӧн сійӧ артмис, гижліс учебникъяссӧ, и редактируйтіс учебникъяссӧ. Да, тоже, ме думайта, мый тоже зэв тӧдчана удж. А вот водз куліс да, колисны эз архивъяс, мый сылӧн йӧзӧдтӧм на. Гашкӧ, но, гижан уджас мыйкӧ йӧзӧдтӧм. Ме тӧда, мый сійӧ Куратовскӧй энциклопедия кӧсйис вӧчны. Мый та серти? Вот, ме тай шуа нин, мый сійӧ тайӧ уджаліс та энциклопедия вылас, и сылӧн кутшӧмкӧ сэтшӧм вӧліс опыт, да, энциклопедия лӧсьӧдӧм кузя. И сылӧн вӧлісны мӧвпъяс лӧсьӧдны Куратовскӧй энциклопедия. Вообще колӧ шуны, мый сійӧ Куратовсӧ туяліс. Сійӧ бура гӧгӧрвоис, мый Куратов тайӧ сэтшӧм тор, мый сэтшӧм джуджыд поэзия Куратовлӧн, и тайӧс на колӧ туявны, туявны, и колӧ сійӧс петкӧдлыны войтырыслы, лыддьысьысьяслы колӧ петкӧдлыны. И сійӧ вот мӧвпыштіс вӧчны Куратовскӧй энциклопедия. Тайӧ тоже, ме думайта, мый зэв ыджыд удж, но сійӧ нин вӧчис даже план-проспект, кутшӧм нин сійӧ аддзӧ тайӧ изданиесӧ. И планируйтіс, шуам, вот лӧсьӧдны коллектив и веськӧдлыны, и заводитны уджавны. Ну вот, олӧмыс ӧд кодырйи вот ставсӧ бергӧдӧ, мӧд ног кутшӧмкӧ вӧчӧ, регыдӧн сійӧ муніс олӧмысь, зэв жаль, но вот сідзи артмис. И колис сӧмын сылӧн планъясыс, ме тӧда, мый сійӧ кӧсйис вӧчны. Но вот кад колис, пока некод на оз босьтчы та сьӧкыд уджӧ. Вот. Но регыд, сійӧ кулӧм бӧрын петіс татшӧм книга «Коми-зырянское просветительство», ме весиг вайӧда татчӧ. «Коми-зырянское просветительство». Сійӧ, к сожалению, сійӧ ачыс ловъянас эз аддзыл тайӧ книгасӧ. Вот. Тані сійӧ гижӧ коми гижысьяс йылысь, коми, ме думайта, даже культура деятельяс йылысь. Тані Иван Куратов, Питирим Сорокин, сійӧ социолог. Ну, сійӧ тоже гижысь, но сійӧ, ми тӧдам сійӧс кыдз социологӧс. Сійӧ весиг Гарвардын лӧсьӧдіс социология факультет, сійӧ жӧ муніс Америкаӧ, Питирим Сорокин. Вот. Сэсся тані сійӧ гижӧ Жаков йылысь. Жаков тайӧ тоже зэв тӧдчана гижысь, философ. Вот, к сожалению, сійӧ тоже куліс Прибалтикаын, и шуисны, мый сійӧ белогвардеец, и быдтор, и, в общем, кыдзкӧ уна во сы йылысь даже эз гижны нинӧм, вот только бӧръя кадӧ кутісны йӧзӧдны сылысь гижӧдъяссӧ. Сійӧ и философияын уджаліс, сійӧ математик, и астроном даже, Жаков. Вот. Сэсся тані даже гижӧма Георгий Степанович Лыткин йылысь, сійӧ тӧдчана лингвист. Сійӧ весиг тайӧ туяліс эз сӧмын коми кыв, но и калмыцкий кыв, сідзи артмис, вот. И сылысь тоже гижӧма. То есть тані Альберт Егорович быттьӧкӧ вот шымыртӧ сійӧ кадсӧ, шуам, 19 нэмлӧн пом, да, и 20-ӧд нэмлӧн заводитчӧм. Вот сэні вот вӧлі тайӧ кад коласас уджалісны миян сэтшӧм тӧдчана коми войтыр, вот кодъясысь ме шуи. И найӧ пырисны культураас, и эз сӧмын миян культура, а ме чайта, мый Россия культураас пырисныс. И вот на йылысь гижӧ Альберт Егорович. И тані сійӧ зільӧ, гашкӧ, мыйкӧ веськыдджыка висьтавны. Сы вӧсна мый водзджыксӧ, даже тані трёхтомникас, эз на вӧв, гашкӧ, ставсӧ стӧча шуӧма. Эз позь сэки сідзисӧ, ну, да, шуны? И гашкӧ, мыйкӧ эз позь, а гашкӧ, мыйкӧ и эз и лысьтны даже туялысьясӧс. Вот сідзи артмис. А вот тайӧ ичӧтик небӧгас, да, сэні уже нин позьӧ вӧлі гижны. А тані позьӧ, и тані вот сійӧ быттьӧкӧ кӧсйис шуны сійӧс, мый водзті вӧлі абу шуӧма. Вот, мый, гашкӧ, оліс сьӧлӧмын, кытчӧкӧ дзебсьӧмын, да, тайӧ мӧвпъясыс вӧлісны дзебсьӧмаӧсь. А тані сійӧ нин ставсӧ шуис, вот мый мӧвпаліс. И вот кыдзкӧ вот бур менамсӧ вӧчис, вот быттьӧкӧ шуис ставсӧ, мый думайтіс, да, веськыда. И вот, к сожалению, книгаыс петіс сы бӧрын, мый сійӧ корсӧ муніс олӧмсьыс. Вот, то есть Альберт Егорович всё-таки уджаліс, бӧръя кадӧдз сійӧ уджаліс. Сійӧ вӧліс, ме бы шуи тадзи, абу сӧмын сійӧ поэт, абу сӧмын сійӧ литература туялысь, ме думайта, мый сійӧ всё-таки деятель культуры. Деятель культуры. Сійӧ сэтшӧм морт, коді паськыда видзӧдіс олӧм вылас, сійӧ радейтіс миян культура вӧсна, сійӧ радейтіс коми войтырсӧ, сійӧ асьсӧ кыліс коми мортӧн. И вот сійӧ финно-угорскӧй мирас пырис кыдзи коми морт. Сійӧс тӧдісны финно-угорскӧй регионъясын, вот. Сійӧ быттьӧкӧ, ну, делегируйтіс лымликӧ миян литературасӧ. Сійӧ уна во вӧліс, пырис диссертационнӧй советӧ. Мордовияын университетын эм сэтшӧм, ну, ӧні пока оз уджав, эм сэтшӧм совет, диссертационнӧй совет, и сійӧ специализируйтчӧ финн-йӧгра литератураяс кузя. Сэні дорйӧны диссертацияяс финн-йӧгра литератураяс кузяс. Видзӧдлӧй, Татьяна Леонидовна, а татшӧм, ну, бур сэтшӧм нота вылын ли мый ли сигӧртам миянлысь нин уджтаснымӧс. Только быттьӧ заводитім, да, та ыжда морт йывсьыс сёрнитны, а уже нин колӧ помавны. Ме думайта, мый аски как раз и лоас татшӧм бур паныдасьлӧмыс, да, сэтшӧм кыпыд лова, и кӧні эськӧ и писательяс, и учёнӧйяс, да, казьтыласны сійӧс кыдз вот мортӧс, кыдз писательӧс, и вот кыдзи ті шуинныд, кыдз романтикӧс, да? Вот. А тайӧ вӧлі вочакыв уджтас, миян студияын вӧлі Кузнецова Татьяна Леонидовна, и ми сёрнитім Альберт Егорович Ванеев йылысь. Быд бурсӧ.